Hello, hello. Tuni a hi thingpu dinga kahung pan kit hon ahitai. Kalhun hon masat na di pen tua hi kakipat hon lou lai. Beng jong lai a hi. Ready a um hi. Ama hi thil jouse apotna toh jong apotna apot tho, atha jong ahatna ahat. Athasetna pen chu ipi hinte nati uvem? Ahe hen hin sei uvo. Koiman vang chun nahet lou diu hin nan seipeh u nge. Ama thasetna pen chu letter ji ahi. Letter sut. Thaset. Nikhat na letter thum le li chang ipi jong le donse lou. Letter ipi jou teng le imu le kisuh thuthu kit ji ahi ama hi. Akoma kiche a, akol a reply hin bol loi in, reply kangah le le kiti ji. Kana kingai hon lai a chu, nikhat na hi letter ni vei thum vei chang kapeh. Kapeh chu, lhakhat lhani, kei a chu ahile letter hi 50 ho nai lam tave ta. Dukan ho chana chunna dinga agapeh hitam kihelou. Tam behseh na. Kangih a nasatah a kiphinna kanei le. Pe hi tep khat ko. Slip pad. Slip pad na. Slip pad ho khat na khu neocha khat na an ji. Kati kingah lel lel chu hung lhun ti je eipeh. Hijat hi tep ham bou chu o. Lekha peh chu. Kakhut phang ti dung hi ve ta lekha peh chu. Avel, avel a kisim jing. Tugei a hi kabaihat doh ahitai. Kasim khopmo behseh na avel, avel a kasim le. Kamo baihat, kamo chin pha lou. Hiche chu ama dinga apatna le achaina ahi jenge letter ajih chu. Letter jih athaset hi ipi kisei ding ham. Lungnatna um ji mong. Jia tua hi natoh hi chomkhat ngahsah ding, letter jihsah ding kati e. Ina umsah ding letter. Pheng ijat ham khat jihsah a, anunga alaiya, athasetna chu sah ding kati ahitai. Letter jong chu tugei a hi kakoi nalai. A ijat le nikhat le kan vetsah ding, so kan bol ding. Athujih jong chu lungnat um dan dan chu ga kisei be le. Khut pheng peh tep ham ti kisim khop lou chu adih line ni lang dih asah lou ho chu cut abol kit le hei ha. A line a chu isim le line 10 ham bou hi a. Line ni akah kit le line get ham bou kanei hi. Pohnat um tah e. Ama hi majouse a toh le tham hile, ipi hile, potna pot tho. Sei bang uva chu ama lhahsamna thasetna hi letter jih ana hi. Chujeh a chu letter jih athaset behseh jeh a chu ama joh kakipui ahitai. Hi letter nga nga chu nga khop um behseh na, nga joh um hah a ama joh hi kipui ding. Dei phat phat le letter jihsah dinga chu kiti a, tua letter jong jih man dih kit lou, natoh jing, natoh jing. Ipi chu ahile akhoh e. Kingaidam tante. Kum le phat hijat chi ta a, ngaidam dih hite. Keini hi ga kisei le, tila upa ho thusei ga kitho le, kana jol a chu, khosung khat a ka um hon vang a hi, het jong kana kihet phah hon lou, i hung ti le le ham. Ka hung kimuto hon a, kan hetdoh a chu ka jol le. Ei thei da tua hi asei le ka kihetdoh bep hi, kei chun. Ei te ei ngai ham kiti a kipah hi a, ei na thei da dan chu. A kei chun ahile bat ben a ka ben jing, ka suhtho jing. Ka jol jong le, jingkah langa ka sei chu, nilhah lang kah a anop ding chu ka dei. Bat suh a ka suhtho ji le ama hin tua hi asei le, thutah hi an seidoh hin. Kana thei da mana ka nuh pi he ei tin. Po na um ta he cheng. Thei da mana ka nuh pi he. Ka kingaipi, ka kideipi he tia. Ka kichen jou hana chu ka gel gel a, ele min thei da mana ei kingaipi a, ei kideipi a. Ka ti a, ka thang tom ten a, ka kichenpi. Ka kichenpi jou a hi Kolte banga arrange marriage ati ho dan a khu a lungset set thei dinga ka ga um a, hitia chu ka hinkho ka ga man a, ahi thei thei na chu ka um le. Ka kichen jou hana pat a bou hin lungset hi bou ve ama hi. Ti la chu ei thei da mana na nom hi a, ka kidei hon hi a. Ka kichen jou hon kum ni kum thum jou a ei lungset pan bep hi bou ve ama hi. Chia hi tua hi ei lungset cheh cheh hi tai. Kolte taima chung um love marriage kiti vanga chu. Hitia chu ken kana kigel vanga chu ama dinga hi arrange marriage dan tabang. Namphu a kilhoh a, namphu a kipui. Thei da mana na. Ka nuh pi he tia. Tua hi sei ji le kana thei da dan chu ti. Na le tel ji hat to. Na mi jui hat to. Ti hei ha. Ho sit ka si kine nei jing. I ji hi pha na la. I la kilo thei lo ong. Nui nui ho. I bang kithang tom a. Na letter jong chu val behseh jing. Letter jong chu thing bol ho, mahajon bim bol ho in aman jiu KB a khut na ho va khu. Letter. KB ho a khut na ho va khu an ji a neo na thei chana an ji he. Val behseh jing. Jong le kho he, tua hi Pathen lungsetna ki um khom a, ki hung cheng khom a, toh le tham ki bol khom a, ki nui khom hin. Ei ipi chu hi jong le, ama jong ana them mo lheh in. Jong le tua chu ngaidam thei thei kingaidam ahi tai. Aman hitia asei a, gampin asei them le vanga chu kei jong hin ka dei ka ngai jong hin ana hi dih poi. Aman nei kichenpi lou le hiti khati aduh da tina ipi pi ana sei khom jeh a chu kei jong nom ka sa a. Ka kichenpi hin. Ipi hi jong le, tua chu anop nop na a chu toh le tah gom a i kitlai u hin. Tua keini jong ka hung kipat kit ding hitan. Natoh hilou le thil gih poh poh jong chu. Aphanan hi jong le, chomkhat khat ga kichol a. I ji toh i ga kisuhlim a, i ga nui khom le, anom chom chom in apha e tina a chu. Ka hin bol hon hin, chan chu hitante. Atahsang nom nom tahsang uvin lang jou he ti nom nom i ti jeng thei u he. I lah na lang lang u chu akisang jeng e.